se maia o te file muso se ngā luenga pule lo matai o te loto atu fili mai sasa e si fotonga po o matua ia se la fea pole fea ito pole mai lo umatai o te whai a pea o lo fina ngā lo o lo tolea moni e tō po o mea e tinga o le mau apa au lo whai mai e mawhai pea o malava pe atu mai pea o le mana o Yesu e moni lea sasa e si fotonga po o matua ia sila fia po le fea itu pule mai lo umatai o te whai a pea o lo fina ngā lo tolea so se ala lava wa fasino mai lo wali I wha au la nate awai mai o le manuia o le nutu mau e amata mai ai nei e whaababau sasa e si fotonga po o matua ia se la fea po le fea I tō po le ma lo matai o te whai a pea o lo fina ngā lo tolea mi lava oilo matou tamaile nei vaenga o le afiafi la e o le vi inga mapale o le vi inga o sana aleluia e mamalu oe sili ese oe ia nei tai au whaftai o matou loto e lauta I ta inga haleluia ia te I matou le li ie le malosi ma le ola fau le wha malolonga matou maua le aso fau mai ia te oe vi ia lo suafa matou te talo, matou wala au ia, so ni mai la ua fio, malutia I matou yo aolofa ngalele mai la ua fio, matou wala au fo il po kalame lau whanau le nei tai au, haleluia, matou te wala au lo na whalau te le ina ele nganga pa ia, matou te le mawhaia se mea, paulava lea whao ngale au auna o se mea whainga luenga le fi au tai, mawalunga lovi inga nganga pa ia matou te mo mia oe nganga pa ia matou te mo mia oe tatou malau fio I ume umai lovi inga ona o Yesu amene ia fatalo fatu I lea tafu malei tuar ke lope o whanau mali tatou poro kalame ile ngale leo lea tua ile pa ile tua mai wha manu yanga lea tua nei tai au hallelujah praise God. Ia ile manuia o le atua le pa ile atua. Hallelujah fuanga le tai fo fa manuia atu fo ile atua ia te oe. Hallelujah ala fai mai ma ala fangunga le lei. Ma lei fo mai ia tupu mo te mali ia si o tatou watuno. Ia tatou fai mea whalonglongo fatasi ile feta lai mai o le nganga pa ia ile atemele. Te wha mawhana atu fo ile nganga o le atua. Hallelujah iso se ainga o lo o. Ngai mapopo ngā whaingata ia nga so whanau noanga ia tātou tu ina atu tātou in mai tinga le atua tātou bala aulia le atua hallelujah umaru tātou malosi a o tātou tu ina atu ileli e anga le mai ia afisoso no fo nei wa yaso tātou sapa li atu au wale a sapa pa o le whanau fo ile atua le vi inga ia fe au le atua mo mai le ele tusia tāni elu ilon mata upu e lua alon foi puelo sumarfa
Hallelujah. Ona ulu fale atu ile o Tanielu ya Arioka. Lena tofia le tupu e fa umatia le au popoto oi paperonia. Walu watu ia mafape atu. Yate ya au wale fa umatia le au popoto oi paperonia. Taoma oi iluma o le tupu. Ona o fa iloa ai lea o le winga i le tupu. Ia le li. To e mau mai ala o fa alongo. Hallelujah. Ona ulu fale atu ai lea o Tanielu ya Arioka. Lena tofia ele tupu e fa umatia le au popoto o i paperonia. Walu atu ia mfape atu ya te au wale fa umatia le au popoto o i paperonia. Taoma oe iluma o le tupu. Ona o fa iloa ai lea o le winga i le tupu. Fe au fo ele na ngai atu la sa. Ya sule le winga ma fe au ole manongi le ola yo o toi le ola. Manongi le ola e o toi le ola. Ya manuoti fo ya o manuoti oe ya ole mele tupu o toi le oti. Ah vi ele li. Al fe au ni ta ya o le manongi le ola yo o toi le ola. O le tala masani le tupua. Hallelujah na ilo ne kwa ne sa ilan fale po. Wala na miti le po sa ta oto te maloa. Watu atu vale. Wangalo ya ne kwa ne sa le miti. Bona le iloa. Aya. Aua falata. Aua abia ma awala e tupo e mata tutunga fale tonu ilo na mafofau. O ama na tutunga fale tonu. Fasioti le au popoto malava. Fasioti lato uma pe ale fa ailoa mai le winga o lana miti. Wa ngalo ya te ia. Wa fefe le miti. Aya. Mape nale. Hale le winga o le tangata. Hallelujah. Wa le mawas fa moe moe. Wa le mawas e mapusanga. Wa a mata ona tau. Wa toto vale le to ina. Ia oti tangata popoto uma o i Bapelonia. O wafatau, o taula itu, o e popoto, o e va ai fetu, o e sostu ai ngā poto e mawau. Ia oti pe ale mwhai on tau mea o miti mwhailo. O le manongi o le ola e o atu ai le ola. O le tua ia ma le anga i utai ma le atari ma le afine o le atua pe o oe. Pe o au pe o tātou. Tātou te baba ai le atua i mea whapea. E ini mea tutupu ilo wainga, e ini mea fo e whaelo mai tangata. E o le moas to ofi malia ma se. Ia tātou sa ili le atua fiso son mai. O le atua o ia na te au maia le mawhanawhana o le atua o ia na te au maia le malosi. O le atua na te suia mea uma whainga tā i le whaingo fie. Ti ngā i le to ofi malia ma le to ofi le mu. Lea ua sa ili le ua sa ili le tangata o le atua i le atua. So sorry mai. Le fo mai malosi ya te ia mai le anga ba ya te mai le poto ya te mai le mata ala ya te ia. E fai el ngā luenga le o le manongi o le ola e o atua i le ola. Sa vale mai Arioka ma le pelu a matana sa vale mai Arioka e whaasala veia tu e Tanielu. Arioka o rio tamaro le matu a fia ia Tanielu. E ala na fia no i elmen whaale Tanielu whaatani. O le tau fia Tanielu o mea ai whaasao mea ai ale tupu mo latou. Ele ai. Ion ratula ia leo o Tanielu e Arioka. Fa telling esele tol tupu ai te alu e momoli atu fe au. Tatia e tatia mai a tea. Awane I fasio tia. Te fa fonga mai alfa i selema na i alfa I opusol. No. Wonderful. Praise God.
Ona ulu fale atu ai leo Tanielu ya Arioka lena tofia el tupu. E faa umatia le au popoto oi Papelonia. Walua tu ia faa peatu. Aua le faa umatia le au popoto oi Papelonia. E ta oma oe i le tupu, ulumo le tupu. Aua le faya le mea. O le manongi. Ilo le e tangata i o tangata. O tangata i o tangata polonga, o tangata. Ele fia whaalongo i ein tangata. Yang o tangata i o tangata o meka o slaves. Mo meo polonga. Tangata na wha polonga atu e Papelonia. Na watu wha tangata o tau e Papelonia. Hallelujah. Afe. Yeah, I'm sorry. What? Faias fulu tai awa. Na leu avatu ele. Praise God. O leu avatu le tala ile. O tauli ala afa ale atu poto tangata ne. Ele fia fa longo e tangata. Ma fua anga fu ina tau fa tangata la fotani ele luo leona. Ona o fai tu la fono al tupu. Ai o atu foi la tau fa ala la laute lo e numero tasiata ni ele fina ngalo tupu. Kena la tau foi fasioti tani. Hallelujah. Eba ele manatu tani. Ele o se manongi la na le oti. Na oti ai ala tau. Vitala fai unga na tala. Ole mana onga le fia moli ole manongi ole ola e o tu ai le ola. Mi ele ali. Farongo aritako ngai kala. Awal fasiotia le au popoto matangata uma le fina ngalo tu fasioti. Fa mole arioka. Ai ta o ma uilu ma le tupu. La me la ta o fie fu. Ai ono le tangata o lai ola i le atu e soi fua i le atu. Tai ele nganga pa o le atua le tonu ya ti o le tonu ya ta o le tonu ya ti o e so se tasi e tauna tafe le manongi o le ola o le atua le tonu ina ia i loa mai e istangata le whaamanu yang wa whaamanu ia i fo i lato o istangata tau fai se mea se ai ba ai mai ate oi hallelujah e te tau tala i le file mu e te tau tala i loto maulalo ina ia tafe le manuia o le ato e mani wa fa manuia ato e mani o i stangata e watu wa i tau fai whaaleanga watu wa i stangata e tau fai ia o so fa ia i le mea ngata i le mea le mana oa ia fai ia i le oti pi o le winga na ia ele aise avano aya tele mana iole sele mana iole fe au le moele le itani e aisa ele mana otani e langa o ia o tangata poto o ia o tangata poto o fia fa pito ie poto ma e fa sa o me ale tupu e au fo ia te ia ona ia fa sa o ino le ola o ilato uma o lo lato nga lu eleva ai pito tasi na o ia ma ona uso sataraka me sako ma abteniko o lato ia sata wivia le talo ile atua le wa mai talo ile atua fa matala le miti le la tao ma o ilumo ne pukadesa io le lo le tani elu na o ia sting tangata tato na se atingi mea tu lo aya o lo atua ma lo atua lo tato atua o lo manongi ai oe le fa'au unga e tu tapa oe lo atua i taimi uma ele ku se melanga wa va man mo le fa'au unga pe fa'u se ka ka fangu a ku ye ma wele me a ele manga ba le manga o la bele le fa'u unga a vese de va ba mo meo le fa ya fa'u e alo esele le mo le lango alo ese me uma isa anga fa'u ngo o le fa'u unga o le ele fia la kalaka ya la ke lo le ya ma wa e pe ya fa pena ia tatou pe o ina ia ile fa mori anga le tu u tap le sao mai se me le anga ele ofi mai se upu fa le tonu ai ta lepe ile fa au unga la ia te o manongi le ola e o tu ile ola u so vali tanga to le ola riako ritako le lo loto e tale mo le se le pol to ma fo faule a fionga malele al tupu malie
ta o il tupu au wana I fasiotia tangata pupoto au leo le au watu fa matala ele o so poto le fai me ya tus pa ia tala tane ele o so poto ulan tala len fa ilu mo tupu ele o so poto a o le atua o le langi ma le langi ia o no mingo nis fa punga ta watu ya ile tupu le atua le na fa o sofia lo loto a mai tangata o iutai e polonga inei leu mato ala ni mato polonga le atua na te fa matala le miti le atua le nao e peru le atua o Israelu le atua e fatu atua I le atua le wana la u fa matala la miti a o le atua o ia le wana awina maia wa una o se ave fe au e pe fo tato ye lita au na o se ave fe au fa tauwa na o se ave au le fi au a ia le atua mo oe haleluia lo wainga ina ia il fa manu ya nga le atua a o le atua na te momoli o le ngā luenga le nganga pa ia ilunga le vai pe tesa sa ule angelu nga e pule vai o le ale vai le o le upo le atua a nga e pu o ai tangata e whaalongo ma le manino e whaalongo ma le whaatua I le upu le atua malolo nga e pule vai saule angelu le ata o le fio mai o le nganga pa ia nga e pulo loto mo lo loto fa manu ia via o toka o le ale telenia na mea fai alu fai tangata e musu e vai tangata fasioti fa olo ele la kiki Yala woma aisia o le mana onga ia fasaoina tangata umalava oe au auna ia Nebukadnesa ia langona fo ia tangata nei haleluia io lato langona le alofa o le atua ma lato langona le tangata e ola I le atua soifua e mana o tafe atu le manuia o le atua o le manongi o le ola e mana o se sala atu le manongi o le ola ina ia ola I tangata sala atu fa pefe o ana ngā luenga e fai lea Ratu arioka la aleo la waltani elu e fa matala. Io. A ois foi tangata. E o faola aya atili ina le anga ola. Ale utato ilo tangata poto ia le foi no mai Jamie len la foi tani elu le lua o leona. Wa atili ina le anga olanga. Hallelujah. Aisha e manatu ala to wia ile pule manatu ila to ola to wa popoto. Ale ana salfa yungar tu po fasiot. A le manongi o le nei tangata mai le langi. Lea ua tafe atua I le ola. O le manongi le mo mi o manongi o le ola. E o atua I le ola. E le mana o tafe atu se oti. Lea ua o al takoma. Matani elu ilu martupu o lei. Whamatala, ai whamaitani elu ele wa ue whamatala ina au le atua o le langi. Le ona le ua tafe atu fo ia Nebukadnesa, ufate ia Nebukadnesa. Ona I upu ana whai ina umar whamatala le miti. Ona whapa ufa o ai leo Nebukadnesa. Le tupu maifo ia tani elu. Ua whapa ufa o. Aisea. Matualo ia skoi inga a. Kwa ke ilko inga yetu inga whamatalanga o miti. Le atala a Farao ia Iosefa. Tātou te maua I whea se tangata poto I whea. Wapene. Tātou te maua I whea. Tātalala na mama tsulu le limo. Ma ai lan le tasio ana manus fealua iai o mea lelei uma o leisi fa ofu ia tanie fa ofu ia Iosef aisea o le manongi o le ola ua ola ai Farao ua vai atu na ola ai kupito na ola ai so se tasi mai le tafa le ngata ai kupito a o ila to uma na o to va mai to tonu ai kupito e fa tau le saito e fa tau oloa e fia maua se mea ai, fia maua se fesoasoani. Na maua il tangata e to atasi o le tangata o le atua, o le manongi o le ola. Salalau atu wai, pua ina atu wai,
lena namo le ola e whaamanuia isos mai fea, mai le sila whanga pa ia le atua, ma le whau unga a le atua. Le manongi le lena tapa i eita manoa oai, Nikodemo. Wale no fole lei Nikodemo. E uina lato tala noa le winga ia Yesu Keriso. O lato o tangata o uina le lei. O lato o faipule, o lato o taitai, o lato o le tula fono. Ai ese a le mata utia o le tangata le sasala mai le tangata lea. Le mana o mia e Nikodemo le ola le asau i. Sole. Le ana tula ia i malu ia Yesu. Falongo le manongi ma le sasala. Hallelujah o mea ele mawhaia se tangata wana o le atua. How comes this man have this aroma? Hallelujah. The smell of life. Hallelujah. Tuto malo. O le manongi o le ola le ola Nikodemo. Leo tau pea watu ia Yesu. Aisea. O lona mana o mia o le whaau unga. Le lona mana o mia e tala ia. Ua mātou i loa na o ia le alu. A le whaau punga le o tau watu lawa i loa mai ia Yesu. O lato uma le tala noa ia Yesu. Ia te ia. Piwe oe. Se mako ngofongofoa mako whaalongolongo ma le kalai. Soli. O oe ang la sala ngona umai tangata umai le whapea aina ole li ile latui le tala no afa pe se kala whapenga. Mako ulua o mangu a isor ko whaalongolongo mako whaalongolongo ma le tala mako kala ngoa sole. Sa ole lei asor ka kala i ole manongi. The smell of life. Aroma of life. Hallelujah. Lo tafe atu. Tafe ane. Whaamanuia ai lo tortangata. Wa mātou i loa. Ele ai se tasi. Na te mawhaia nei whailonga. Hallelujah. Wa na ole atua iles. Na ole wa awina mai le langi. Wa mātou i loa. Le hao a oe. Se mea uti maua ile o lai whawa. Toi whanau tangata. Na tili whaamanuia ai leo le loto niko. O tele ana fisili whaia Yesu pe on tātou whalongo. Whawhiana o wofil manaba lo utinai. Whapenale winga. Hallelujah. Aisea. Wa mo mia pea e Nikodemo le tafe mai o le manuia. Le tafe mai o le ola. Le tafe mai o le manongi o whaamanuianga. E pei ona whetala ia ilo Yesu Keriso ia te ia. Ia leli. Praise God. Eo o atua i le ola. Ia leli. Le ola le ua o ili tangata o Nikodemo. Wale nofo le le Nikodemo. Na o lama Nikodemo. Ito tonu le au fono. Hallelujah. O loo i eili whaau unga o le ola fo. E tala noa mai. E maua mai e sau e i utaia. E sau e mai Nasareta se perofeta. Tato i loa na feo. Le utal noa. E ta tauna o le oti tangara mai Nikodemo. Fasala mai Nikodemo. I ar tātou tū la whonu e le ta taun tātou tala noa whapea i se mewa pea aele i whamasino ino. Oi! O se i o piu wa. O sa i mai tangata aia. Ona o le manongi lea e tū mau le matango fia o le whaau unga. Moni ai pei o le sau mai heremoni. To toi lunga maunga o sio na wana poloa e le atua e o iaila na whamanuia. O le ola lea e whawawa. Manongi lea le o tu ua e Nikodemo aru esi. Na i ulava ina o Nikodemo le tunga mau o Yesu. Na la au mai ai mai Josefa le Arimateia. Le tino Yesu ma tu itonu. Aisea o le tino e tu mau le manongi e wina ua maliu le ai al tangata ma le tino. A o le manongi le tafe mai ai. O se manongi mana o ai le ana whalongo i ai. Ia le toi ina o Nikodemo a o fola mai e Yesu ia te ia. O oe o lea o e te lei loa mei o tala noa tua. E angi le matangi le mea loto o le tala noa i le ngā yoinga le nganga pai.
e angi le matangi le mea loto i. E whapena tangata u whamuri e le atu. Le ingo le atua ma nei tai au. Ia reo la tatou tāpena fo i mo le aso fo. Tāpena mo fo fuanga nei vai aso. Mo mia oe, fai au mamanongi o le ola. A o yei fitam whangitana whaafia ngai ma le uso i ake. Hallelujah. Hallelujah i ti ngā ma popo ngā o le tala ina o le tala lele. O le manongi o le ola. Hallelujah, to tele ila to we o mai le tai au nei. Ua whaamanu ewina wa maliu le uso. Hallelujah, ai tu mau pea le ola o lo wawa e tangata na tautala. Le ola le whaawau e si ona to olua ma le upolon to olua. Whaamangalo i le tangata na ia whaia le mea iake. Hallelujah. Whaamole mole ia whaamangalo. Ai sea o le tautala o le manongi le ola e o atuai le ola. O le mea le fina ngalo ia ile atua ia te itato. Fo mai tus pa ia tala tusi a Ioannes furma le ono e tau whaitangata e fasioti ia te outou ia te au ia te itato. Fa pea wala tau whaias taulanga ile atua a ele ai. Ai o tatou ta lia mea uma. Praise God. Ti ngā ma whaingata. Fa ailo atu ile manongi le te tau whai momoli atu. Momoli ane, momoli ifo. Ina ia ia ifa manu ia ngā le atu. Ino sia keriso. Upu se ina o ia, ma upu leanga ina o ia. Tau ai, o mea umana lato whaia ia te ia. Aya, no wainga, ema tau tia le atua. Praise God. O le manongi e le o whaina whai titia o lo tawhe atu pea le manongi o whamunu ianga le atua. Hallelujah. Mo i ulama in tau sa tau ro. Fea o ia i lale i le tu tau matau ua feta fea i le manongi le lalalangi nei. Ina ia manuia o ia manuia au. Ia ta ia i ta i mai se anganga i le manongi o le ola wa fua ina ia te oi wau utapa tapai o e le nganga pa ia. Ia wha manuia atu i so se mea tātou te anga ia isa. Sa ei sifo i mātu i tonga ia i le anga le lei o le atua. Hallelujah. O iei fita whaintai yaso taitasi tātou te le alo e seina. Le aso ma le aso. Awa uma. Hallelujah na fua ina e le atua i ate oile manoi. Fu mai Paulo le kale sia i kornito. Oi mātou o le nanamu i a keriso. E lo mātou e ona le manongi. A i mātou o le jasena Roma. Hallelujah. Tafe atua i wha manu yanga le atua. Hallelujah. Ole manongi o keriso. Ole manongi o le ola. Ua tafe atu ai le ola i ate outou. Mātou o tangata mātanga, matangata angasala. Pei o outou. Aya, ua whaamanuia mai keriso. Hallelujah. Whamaile upu ale tangata Isalemi na o whaalongo i lana moni mau. Na o wola mai mau waina ale fasioti ele ai. Whamaile upu a la ma le upu a Mohammed. Taui le fasioti le fili alewa usawa ufalongo ile upu au faitau le upu a Yesu ma upu mai le atua. Hallelujah. O ai le tangata e anga mai anga le lei atu iai ia tafe atu le manongi o le ola o ai se fetu mai fa manuia ia te o matu afu tua mo le maul nei tangata i manuia o le atua wa inu ai Ola ilo nanganga. Wa ia whailoa tu fo i so se tase whalongo ilo na leo. Ina ia vi ia le suafa o le atua. Manu ia nei sapati tonu o nei asa, pol nei sapati tonu o Amerika Samoa. Whamnu iatu le alu alana upu bishop. Vi ia le li mato talo ia ile anga le leo le atua le ufolo. Folo le ngata fo ile atua whaafine mauso mai tonu o Hawaii. Anga le yatu le atua aya Amerika auto yai nei safa manu yatu le atua il sabali mata tetele atua alu male afia alu male mana ole manongi ole ola e manongi ai e o atua ile ola tato manongi ai nei ba yaso a tato talia lupe o mau au alfe au mori mai nai tato fanau tato fatali talia. Hallelujah. Le manongi o le ola tatou talia le upu le atua e whaola inai
le tino le mafo fauma o tātou anga. Ave ile atua mea uma le vi inga le wha manuma le whanetanga. Whatau waa ia te i tātou. Whamnuia le atua ele nei asol. Suafa manu malo Yesu geriso lo tātou wali ima lo tātou whaola. Amen, amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen, amen, amen.